Welcome to my Bijou Messenger mini workshop. ビデオを見ていただきありがとうございます。In this video, I'm going to use a Bijou tile and square tile, but you can use any paper in two different sizes. このビデオではビジュタイルとスクエアタイルを使いますが、他の紙のサイズでも大丈夫です。With your pencil, please gently trace around the Bijou tile. I like to place mine with a little angle. This will give me a little more room around each corner to add tangles later. ビジュタイルに沿って鉛筆で印をつけてください。少し斜めに置くことでタングルを描く場所を多く取ることができます。Starting from one corner, you want to cover about this much space with a solid shape, so I'm going to draw a nice big flags coming from outside and going inside this inner square. 内側の四角の角がこれぐらい隠れる大きさでタングルを描いてください。まずは大きめのフラックスから始めました。Since my first flax didn't cover the corner nicely, I'm going to add another one. Please make sure your first few tangles are covering this corner nicely. 一つ目のフラックスが角をしっかり隠していなかったので、もう一つ書き足しました。And we'll add a tangle to cover the opposite corner. I decided to start with 2 rows, but you can choose any tangles you like. 反対側の角を覆うようにタングルを描きます。何のタングルでも良いのですが、角がしっかり隠れるようなタングルを選んでください。Once you cover the 2 opposite corners with some tangles, we're going to trace over these pencil lines. Please be careful not to let these lines go through the tangles. それぞれの角にタングルを書き込んだら鉛筆の線をなぞっていきます。この時、タングルの中を突き抜けないように気をつけてください。And if you want to, you can also add an aura to this line. This is completely optional. It's just something I like to do. この線をオーラしてみるのも素敵じゃないかなと思います。Once you are done creating this basic structure, all you have to do is to continue adding more tangles. You can keep adding the same tangle or any other tangles you like. ここまでで基本のデザインができたので、あとはタングルを書き入れていくだけです。同じタングルで続けてもいいし、また違うタングルを入れてみるのもいいかもしれません。I'm going to simply repeat the same tangles on both corners and also demonstrate 2 different approaches using each corner. このビデオではシンプルに同じタングルを書き続けますが、全体的なアプローチとしては2つの方法を紹介します。Around this corner, I'm carefully avoiding the bijou frame and only adding tangles near the corner of the square tile. こちらの角の例では、ビジュタイルの周りの枠を避けて、角っこの方にだけタングルを書き込みました。Whereas around this corner, I'm going to add more doodles going alongside of the frame, using the drawing behind technique to hide some doodles behind the bijou frame. こちらの角からはビジュタイルの枠に沿って、タングルをどんどん書き広げていきますが、ドローイングビハインドで枠の後ろにタングルが入るように書いていきます。You can also decorate the frame to make it look fancy, or have some of the tangles poke their heads inside the frame using Holy Bar method. The possibilities are endless. 枠そのものにもっとデザインを入れたりとか、あとタングルがこの枠の外から中にくぐるように入るっていう風にしたりとか、いろんなことができると思います。
If these pencil lines bothers you, please go ahead and erase them. この鉛筆の線が気になるようであれば消しゴムで消しちゃってください。Now we're ready to add some shading. I'm going to add shading to each tangle as well as the outside edges of the bijou frame. ここから軽くシェーディングを入れていきます。タングルそのものへのシェーディングに加えて枠の周りにもシェーディングを入れていきます。Once you're done with your tangle and shading, we're going to make few small slices with an X-Acto knife. We're going to cut along the tangles that's sticking inside the inner square. 枠の内側に飛び出しているタングルに沿ってカッターで少しだけ切っていきます。I apologize that my fingers are covering where I'm cutting, but you're going to see where I cut later. Please be very careful not to cut your fingers. 指で隠れてしまってすいません。後でどこを切ったかはわかります。指を切らないようにだけ十分気をつけてくださいね。So this is a good example. Because I couldn't quite cover this corner with one flex, I ended up adding another flex, which created this shape that goes around and down and up. I'm not particularly good at using an X-Acto knife, so this shape is a little challenging for me to cut. Ideally, I'd like to have a simpler shape here, so that's something to keep in mind as you tangle. こちら側は後でフラックスを一つ書き足してしまったためにこういう山谷みたいな非常に切りにくい形になってしまいました。なので角に書くタングルは後での切りやすさも考えて書いてください。Now all you have to do is to select the bijou tile and a message you want to send. あとはビジュタイルを差し込むだけです。Let's spread kind and positive messages by sending them in snail mails or sharing them on social medias. Thank you for tangling with me. お友達に送ったり SNS でシェアしたりして素敵なメッセージをたくさんの人に届けてくださいね。ありがとうございました。